Mémé rose et Pépé bleu. J'ai 4 ans et je les appelle comme cela, avec tout l'amour que je peux avoir pour eux à cet âge-là. Mes héros. Les héros de mon enfance que je vois en grand, avec les yeux pleins d'innocence. Mémé rose et Pépé bleu, qui ont paré de 1000 couleurs mon enfance, arc-en-ciel et pastel, enfance en insouciance. Des sourires complices et regards pleins de connivence, des fous rires sans mots dire, juste l'évidence de cet amour inconditionnel, infini et éternel. Ils me regardent comme le Saint Graal sur son piédestal. Je suis haute comme 3 pommes et je fais de leur cœur compote. Complice de mes jeux, ils me portent. De mon grand-père, dans son regard, je vois le petit garçon espiègle qui aime la bagarre. À la demande et en boucle, il aime à nous raconter ses bêtises de gamin aventurier. Dans le bois de Saint-Cucufa, qui pour lui n'a plus aucun secret. Les mobylettes qu'il chipe aux Allemands avec ses copains et qui finissent dans le lac, noyés. Les plongeons du tronc énorme à l'horizontale, bravant tous les dangers en rafale. Les petits larcins pour embêter les boches. Le chocolat et des friandises plein les poches. Une enfance en résistance. Face au danger, l'insouciance. Cette façon qu'il a d'imiter les Allemands, qui aboient de leur guttural accent, après ces maudits gamins qu'ils sont. J'ai vécu 1000 fois ces aventures, ces grands frissons. Quand il nous raconte inlassablement ses souvenirs, on écoute subjugué. Le temps s'étire. On est suspendu à ces mots de conteur, pendant que son assiette peut rester pleine pendant des heures. Il est heureux de voir nos bouilles ébahies et nos billes écarquillées devant ces aventures incroyables en rêve éveillé. Quand il nous raconte la rencontre avec la femme de sa vie, ma grand-mère qui l'a sauvée de la noyade, tremblante dans ses bras blottis. Il exagère le trait et en rajoute pour nous faire rire. La pudeur des sentiments et le respect derrière le rire. Mais l'amour éclabousse et transpire dans leur regard et leur sourire. La pudeur dans la douleur, à l'évocation de la guerre et des camps de travail en Allemagne. Le voile du silence face à l'horreur nous en dit plus que 1000 mots sur ces batailles intérieures. Mon grand-père, mon héros. Un zeste de James Dean, Brando ou De Niro. Une classe absolue. La définition même de l'élégance. Ces petits rituels en fragrance. Mon grand-père dans la salle de bain pour sa toilette prend du temps. Comme un acteur avant son entrée en scène, fébrilement, on l'attend. Mais quand il libère les lieux, le sillage qui s'en dégage est enivrant et délicieux, presque rassurant et merveilleux. Du musc en santal boisé, ma grand-mère en souriant vient l'embrasser. De ses yeux amoureux, il est dévoré. Il est fier et bien coiffé. Les cheveux gominés et la raie sur le côté. Le parfum de brillantine et cette bouille toujours enfantine. Je l'attends bras levés pour l'embrasser. Ses joues fraîchement de près rasées. Encore d'après rasage imprégné. Il a une allure et une classe folles, comme les acteurs américains, des jeunes, des idoles. Toujours à 4 épingles tirées, en costume ou en short décontracté, il peut tout porter. La définition même de l'élégance pour lui a été inventée. Et je suis la plus heureuse du monde,
et me sens privilégiée quand, sur ma petite tête ronde, je porte sa casquette à carreaux grisés. Son regard est doux et rieur, ses yeux miroirs aux 1000 couleurs, tout en nuances noisettes mordorées. Se voir dans ses yeux est un rêve enchanté, avec ce regard rieur et moqueur, cette grâce presque féline, comme les célèbres acteurs. Il a toujours le premier rôle dans tous mes films. D'un petit sourire en coin, plein d'espièglerie, il fait basculer l'instant en amusement et fantaisie. D'un clin d'œil, plein de malice, il me fait sourire et complice quand il a décidé de faire râler ma grand-mère pour s'amuser. Il la connaît par cœur et elle démarre au quart de tour, prend direct l'ascenseur qui lui a appelé et monte dans les tours. Clin d'œil complice et grand sourire, il jubile de sa victoire et de mon fou rire. Quand elle se rend compte de sa supercherie, elle râle, oui, mais elle rit. Mon grand-père sait la faire râler, mais l'attendrir, la faire rire aussi, tout le temps. Il est désarmant. Il est pétri de douceur, d'humour et d'esprit. Espièglerie et patience et douce alliance. Mon grand-père, il sait tout faire. Dans son atelier, il fabrique 1000 objets ou répare mes jouets cassés. D'une bouteille trouvée, il fabrique une lampe, laisse libre cours à sa créativité. Et cette cabane construite au fond du bois pour accueillir mes jeux d'enfants et mes histoires inventées, le temple de mon imagination débridée. Les soirs d'été, il m'apprend les étoiles et constellations. La journée au jardin, prépare mon petit potager, arrosoir et plantations. Les balades à vélo, où il siffle en tremblote. Il est de ces magiciens qui, le temps d'un instant et la magie entre les mains, arrêtent le temps ou le font durer éternellement. Quand il met la musique dans la salle à manger, tourbillonne seul et se met une valse à mimer. Va dans la cuisine où ma grand-mère s'affaire en tablier et revient en tourbillonnant au son de la musique, avec ma grand-mère dans une valse effrénée. Ils virevoltent tous les deux dans la pièce devant mes yeux émerveillés. Ma grand-mère avec la cuillère en bois à la main, qu'elle n'a pas eu le temps de poser, quand mon grand-père de sa cuisine l'a enlevée pour quelques pas de danse improvisés. Je les regarde, amusée et subjuguée. Est-ce cela la symphonie du bonheur? La poésie de l'amour qui devant mes yeux est en train de se jouer? Ces moments suspendus où le temps s'arrête alors qu'il reste et se rejoue en boucle dans notre mémoire à l'infini. Le sourire aux lèvres et dans le regard cette pointe de nostalgie quand la douceur d'un souvenir devient un moment d'éternité, le temps d'un soupir, un film rembobiné et à jamais rejoué, mon secret bien gardé, ma force, mon pilier.